Kiago ni fresh kwa hiyo niko mwenyewe. Sawa. Kabwa sinzi impamvu atabafotografe Naragiye kuvyiga muri mugabo hari kuye nasanga nashoboye gacaba kamisi yose tora telefoni Fatira dem. kazi mbele Kora siporo munyaruke. Mchunguka. mama sana Ngine kitu na jari. Hatari baba, ni hatari. Tunaona sisi ndio ni sawa. Kama kawaida. Kusora uki. hakuna shiba Nashiba ugali na mayai. Tangu wala Musa. Wamenigabulia sasa bosi mwenyewe sasa. Anatupa cha chakula hicho. Acha kitu na bifona. Ushaona na mtu unashona kula chakula mpaka unakiacha. Kula ni nani? Unaenda nini? Unaenda mayai. Hapana. Nikula ugali. Wasembe. Nikakula nyama ya kitunguu. Subiri kwanza. ni bamanze barindire Sisi ndi ku moto. Toa. Yawarekere. Angatukine. Yego. Axe tangwa. Kujamrisha utingo kanywa amazi atari Tanganyika. Wewe nta handi ugasanga atari kwa baba lao. Aho. Swahili. Tasoli. Tangu wala Musa. Okay. Ushatse umwibia. Tangu wala Musa. Ushatse. Wewe mwenyewe kulengana. Unywa na kawaini. Yego. Akaveyo. Nunda kidahurisha na gachupa. Kumbugisha amajambo. yakurahi Kile cyanze no kugira afate sebe. Kura turi muri pression. Tangu Wala hii mudu waikulayo kana. Axe mutu. Sawa. Yesu, nitaka hivyo. ni mwanakini Bas, majambo make. Ivuye muri Bosco. Majambo make zaizo kimvuyemo. Ego hasi. Kuri kwimana majambo make zaizo kamvuyemo. Mwayibona ngabi nzoka. Kaberegeje ikiya. Sisubira guhagarara tugende. Oya nana kimi. Ingoto Aho ingwara. nange. Oya. Yagi. Oya ayise. Lukuri. Oya. Mwagenda gutanya inshagwa sinkuri kwimana. Oya aho yarahunze aho yagiye ntibyataye muri bose kereka habaye bose oda pamwe inzoka bazi none uvuye kuhonyora Reka ntarukiye ngaho. iyo video hamwe tabe yagiye Muri Bosco gutanya. uvuye mu maguru
wabonye iyindi wabonye iyindi ngiyi ehe ngiyi we rudi inyuma tu yasuye inyuma ngiyi cisubira inyuma ingiyi ngaha yoyo sinchagwatsi ningijya ngiragiye yoyo irirabura Unataka sira simba mbega.